Resident Evil nous présente Alice, un personnage inexistant dans les jeux et campé par la femme du réalisateur aka Milla Jovovich, parce que sinon personne veut la faire jouer et... Oui, bon ok, je me concentre sur le film. Alice se réveille donc amnésique et dans un gigantesque manoir qui fera plaisir aux fans du jeu. Manoir qui, oh bah putain, on n'a pas le temps d'en profiter, hein. Il y a un commando qui se pointe et qui embarque, qui a de force Alice et un kidam qui tentait de la protéger dans un labo situé sous le manoir, le Hive. En chemin, le commando découvre un autre amnésique dans le train censé les conduire au labo, parce qu'après tout, plus on est de fous, hein. Bref, la team censée enquêter sur la quarantaine mise en place au sein du complexe arrive enfin sur place, découvre des expériences cheloues, se fait transformer en apéricube par un laser contrôlé par l'intelligence artificielle du labo, alias la Reine Rouge, et à partir de là, c'est pampan contre des zombies, dialogue, coup de tatane sur des chiens zombies, révélation scénaristique, pampan, zombie, pampan, monstre emblématique de la saga pas du tout respecté, trahison, mutation de monstre, pampan, échappatoire du Hive, combat final dans le train, victoire des gentils, mais twist de fin annonçant une suite encore plus apocalyptique et... fin. Oui, parce que vu le scénario, hein, y a pas de quoi s'attarder dessus plus que ça, hein. Alors, si l'on devait dire une chose positive au sujet de Resident Evil, c'est que c'est le meilleur opus de cette saga qui s'est franchement perdu au fur et à mesure des épisodes en voulant à tout prix coller à la saga de jeux vidéo dont il est issu, ce qui n'a apporté qu'incohérence scénaristique et battage de couilles total par rapport au matériel vidéoludique d'origine. Si l'on prend Resident Evil comme un film d'action horreur à part entière, ouais, ça fait le taf, c'est divertissant, il y a des scènes totalement what the fuck désormais cultes dans le paysage audiovisuel, coucou les chiens zombies et le coup de tatane qu'on retrouve uniquement dans l'épisode 82 d'Olivier Tom, mais si l'on devait comparer Resident Evil le film à Resident Evil le jeu, mais on aurait le sentiment d'un crachat à la tronche des joueurs purement et simplement. Sauf que le film d'Anderson est quand même assez fidèle dans un certain sens à l'œuvre originale. Un complexe secret, des expériences génétiques engendrant des zombies, bon, le coup de l'intelligence artificielle, fallait bien apporter un petit plus au scénario, hein. Mais globalement, et si on doit prendre la saga entière en considération, Resident Evil n'est pas une mauvaise adaptation. C'est pas ce qu'il y a de plus fidèle, hein, on est d'accord. On ne parlera pas ici de Silent Hill premier du nom, qui reste la meilleure adaptation d'un jeu dans l'univers du 7e art, mais un film d'action se basant sur un blockbuster d'horreur de la PlayStation première du nom qui prend des libertés, mais qui retranscrit parfois maladroitement l'essence de cette saga vidéoludique. Bien évidemment, étant fan du jeu depuis 1996, année de sa sortie dans nos contrées, j'aurais préféré avoir un film tiré du jeu réalisé par le maître du genre, à savoir George Romero. Mais nous devons nous contenter de ce que nous avons, à savoir un blockbuster destiné à faire du pognon et n'étant pas archi fidèle au jeu, mais faisant tout de même le taf malgré certaines maladresses. Et surtout, on ne va pas se mentir, je suis magnanime envers ce film car les suites sont de véritables insultes aux joueurs de la saga de Capcom, hein. Et c'est quand même malheureux de se dire que, bordel, c'est pas une bonne adaptation du jeu, mais c'est quand même la meilleure de la saga. C'est pas un bon film, loin de là, mais les suites ont tellement autant d'intérêt qu'une vidéo dégustation du Zozan Kebab que ce premier opus en devient un must du genre. Et ça, bordel, mais c'est un exploit dont peu de films peuvent se vanter, hein. Sur ce, prenez soin de vous, et on se donne rendez-vous la semaine prochaine pour un nouvel épisode de 3 minutes pour. Tchuss.